à Docteur Gujadhur. Quelle solution a été trouvée pour le bébé dont les parents sont testés positifs et les sept patients en voie de guérison, quel est le résultat du dernier test qui leur restait à faire ? Sa bout la, mo panse mo'nn reponn. Mais quelle solution a été trouvée pour le bébé dont les parents sont testés positifs ? Dokter? Bon, kouma mo ti dir la dernie fwa, nou ena enn fami antie ki finn touse par le COVID-19. Le mama, papa, toulede ti admet e dan enn sant de tretman. Zanfan la ti pe gete par so granmer. Ler nou kontign fer nou contact tracing, nou trouve ki granmer la osi inn infekte par se viris la, me zanfan la pa ti ena okenn sign d'infeksion. So tes pa ti montre ki li ena sa maladi la. E ti enn gran problem. Papa, nou ti koz ek papa la par telefonn. O koumansman, papa la e mama la pa ti dakor pou amenn zanfan la dan sant kot zot pe fer tretman. Nou ti pran kontak avek CDU. CDU ti fer enn lanket e dapre sa lanket la, lerla li ti dir nou ki si nou kapav rod enn solision pou sa zanfan la. Mo ti repran kontak ek lafami. Lafami, etan done ki zanfan la ti deza expoze ek viris la, me so tes ti negatif, sa ler la. Mo ti koz ek enn pediat, de pediat, mo ti koz ar zot, e mo ti pran zot konsansis, mo ti pran tou seki linformasion zot donn mwa. E answit de sa, mo ti regagn kontak ek le paran, mama e le papa. Lerla, zot ti dakor pou gard zanfan la ar zot. Nou finn transfer le mama e le papa dan enn lot sant de tretman kot li ti pli gran, pli espasie, e nou finn transfer lanfan ek zot mama, e li pe res ek zot mama mintnan. Papa la osi dan mem sant, zanfan la ek so mama, e nou transfer lagranmer dan enn lot sant de tretman. Zanfan la proteze, le pediat pe get li toulezour, e papa la, so bann tes pe fer, e si so bann tes vinn negatif, lerla nou pou kapav, e zanfan la, nou pou refer so tes, e si so tes negatif, papa la kapav sorti ek so zanfan. Mersi, dokter. Ankor